Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Siri diti mati tejo jayasiddhi mahiddhi mahāguṇaṃ aparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇa samathassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dvattiṃsa mahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanalakkhaṇānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalalakkhaṇānubhāvena chabbaṇṇaraṃsānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīla samādhi paññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassa dhammakkhandhānubhāvena navalokuttara dhammānubhāvena aṭṭhaṅgika maggānubhāvena aṭṭhasamāpattyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena mettā karuṇā muditā upekkhānubhāvena sabbapāramitānubhāvena ratanattaya saraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbaroga soka upaddava dukkha domanassa upāyāsā vinassantu sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu dīghāyuko hotu. Satavassa jīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsa pabbata vana bhūmi taṭāka gaṅgā mahāsamudda ārakkhaka devatā sadā tumhe anurakkhantu. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ Dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsīti sahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sabbe upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Siri diti mati tejo jayasiddhi mahiddhi mahāguṇaṃ aparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇa samathassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dvattiṃsa mahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanalakkhaṇānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalalakkhaṇānubhāvena chabbaṇṇaraṃsānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena mettā karuṇā muditā upekkhānubhāvena sabbapāramitānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyuko hotu satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmiataṭākagaṅgā mahāsamudda ārakkhakadevatā sadā tumhe anurakkhantu. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sabbe upaddavā Anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Siridhiti mati tejo jayasiddhi mahiddhi mahāguṇaṃ aparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇa samathassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dvattiṃsa mahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyanuvyajjanalakkhaṇānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalalakkhaṇānubhāvena chabbaṇṇaraṃsānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīla samādhi paññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassa dhammakkhandhānubhāvena navalokuttara dhammānubhāvena aṭṭhaṅgika maggānubhāvena aṭṭhasamāpattyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena mettā karuṇā muditā upekkhānubhāvena sabbapāramitānubhāvena ratanattaya saraṇānubhāvena tuyhaṃ sabba roga soka upaddava dukkha domanassa upāyāsā vinassantu, sabba saṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyuko hotu, satavassa jīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsa pabbata vana bhūmi taṭāka gaṅgā mahāsamudda ārakkhaka devatā sadā tumhe anurakkhantu. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsīti sahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sabbe upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Siri diti mati tejo jaya siddhi mahiddhi mahā guṇaṃ aparimita puññādhikārassa sabbantarāya nivāraṇa samathassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dvattiṃsa mahāpurisa lakkhaṇānubhāvena asītyanuvyajana lakkhaṇānubhāvena aṭṭhuttara satamaṅgala lakkhaṇānubhāvena chabbaṇṇaraṃsānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasa upapāramitānubhāvena dasa paramatthapāramitānubhāvena sīla samādhi paññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsīti sahassa dhammakkhandhānubhāvena navalokuttara dhammānubhāvena aṭṭhaṅgika maggānubhāvena aṭṭhasamāpattyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena mettā karuṇā muditā upekkhānubhāvena sabbapāramitānubhāvena ratanattaya saraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbaroga soka upaddava dukkha domanassupāyāsā vinassantu sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu dīghāyuko hotu. Satavassa jīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsa pabbata vana bhūmi taṭāka gaṅgā mahāsamudda ārakkhaka devatā sadā tumhe anurakkhantu. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsīti sahassa dhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena Jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sabbe upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Siridhiti mati tejo jayasiddhi mahiddhi mahāguṇaṃ aparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇa samattassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dvattiṃsa mahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanalakkhaṇānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalalakkhaṇānubhāvena chabbaṇṇaraṃsānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīla samādhi paññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena mettā karuṇā muditā upekkhānubhāvena sabbapāramitānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyuko hotu satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmiataṭākagaṅgā mahāsamudda ārakkhakadevatā sadā tumhe anurakkhantu. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sabbe upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Siri diti mati tejo jayasiddhi mahiddhi mahāguṇaṃ aparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇa samathassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dvattiṃsa mahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyanuvyajjanalakkhaṇānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalalakkhaṇānubhāvena chabbaṇṇaraṃsānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīla samādhi paññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassa dhammakkhandhānubhāvena navalokuttara dhammānubhāvena aṭṭhaṅgika maggānubhāvena aṭṭhasamāpattyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena mettā karuṇā muditā upekkhānubhāvena sabbapāramitānubhāvena ratanattaya saraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbaroga soka upaddava dukkha domanassa upāyāsā vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyuko hotu, satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. ākāsa pabbata vana bhūmi taṭāka gaṅgā mahāsamudda ārakkhaka devatā sadā tumhe anurakkhantu. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsīti sahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sabbe upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Siridhiti mati tejo jayasiddhi mahiddhi mahāguṇaṃ aparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇa samathassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dvattiṃsa mahāpurisalakkhaṇānubhāvena අසීත්‍යනුව්‍යඤ්ජනලක්ඛණානුභාවේන අට්ඨුත්තරසතමංගලලක්ඛණානුභාවේන චබ්බණ්ණරංස්‍යානුභාවේන කේතුමාලානුභාවේන දසපාරමිතානුභාවේන දසඋපපාරමිතානුභාවේන දසපරමත්ථපාරමිතානුභාවේන සීල සමාධි පඤ්ඤානුභාවේන බුද්ධානුභාවේන ධම්මානුභාවේන සංඝානුභාවේන තේජානුභාවේන ඉද්ධ්‍යානුභාවේන බලානුභාවේන ඤෙය්‍යධම්මානුභාවේන චතුරාසීතිසහස්ස ධම්මක්ඛන්ධානුභාවේන නවලෝකුත්තර ධම්මානුභාවේන අට්ඨංගික මග්ගානුභාවේන අට්ඨසමාපත්ත්‍යානුභාවේන චලභිඤ්ඤානුභාවේන මෙත්තා කරුණා මුදිතා උපේක්ඛානුභාවේන සබ්බපාරමිතානුභාවේන රතනත්තය සරණානුභාවේන තුය්හං සබ්බ රෝග සෝක උපද්දව දුක්ඛ දෝමනස්ස උපායාසා විනස්සන්තු සබ්බ සංකප්පා තුය්හං සමිජ්ධන්තු දීඝායුකෝ හෝතු. සතවස්ස ජීවේන සමංගිකෝ තු සබ්බදා. ආකාස පබ්බත වන භූමි තටාක ගංගා මහා සමුද්ද ආරක්ඛක දේවතා සදා තුම්හේ අනුරක්ඛන්තු. සබ්බ බුද්ධානුභාවේන සබ්බ ධම්මානුභාවේන සබ්බ සංඝානුභාවේන බුද්ධ රතනං ධම්ම රතනං සංඝ රතනං තින්නං රතනානං ආනුභාවේන චතුරාසීති සහස්ස ධම්මක්ඛන්ධානුභාවේන පිටකත්තයානුභාවේන ජිනසාවකානුභාවේන සබ්බේ තේ රෝගා සබ්බේ තේ භයා සබ්බේ තේ අන්තරායා සබ්බේ තේ උපද්දවා සබ්බේ තේ දුන්නිමිත්තා Sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sabbe upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Siri diti mati tejo jayasiddhi mahiddhi mahāguṇaṃ aparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇa samathassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dvattiṃsa mahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanalakkhaṇānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalalakkhaṇānubhāvena chabbaṇṇaraṃsānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīla samādhi paññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassa dhammakkhandhānubhāvena navalokuttara dhammānubhāvena aṭṭhaṅgika maggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena mettā karuṇā muditā upekkhānubhāvena sabbapāramitānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbaroga soka upaddava dukkha domanassupāyāsā vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyuko hotu satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsa pabbata vana bhūmi taṭāka gaṅgā mahāsamudda ārakkhaka devatā sadā tumhe anurakkhantu. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsīti sahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sabbe upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te.